Чӑваш наци музейӗ хӑйӗн ҫуралнӑ кунӗ умӗн ҫулсерен «Музее парне» акци ирттерет. Аваллӑх арчи ӗҫлеме пуҫланӑранпа 99 ҫул ҫитрӗ. Купӑста е ҫӗрулми тӳмелли валашка, кивӗ сӑнӳкерчӗксем, видеокассетӑсем тата ытти те. Ҫак юхӑма хутшӑнакансем темӗн те илсе килеҫҫӗ. Ку япаласем вӗсем халь эпир вӗсемпе усӑ курмастпӑр пулсан та пулас ӑрусемшӗн питӗ кӑсӑклӑ япаласем пулма пултараҫҫӗ. Пирӗн вӑхӑтри, пирӗнтен малтанхи пурнӑҫ мӗнле пулни ҫинчен каласа пама пулӑшаҫҫӗ. Шупашкарти Иван Михайлов хӑйӗн пиччӗшӗн наградисене илсе килнӗ. Валерий Михеев 1924 ҫулта ҫуралнӑ. Вӑрҫа каяс тесе хӑйне тата тепӗр ҫул хушнӑ. Танкист пулнӑскер икӗ хутчен ҫуннӑ та. Тӗрлӗ медаль унӑн паттӑрлӑхне кӑтартать. Музей ӗҫченӗсем ҫак наградӑсем вӗсемшӗн питӗ хаклӑ пулнине палӑртаҫҫӗ. Ҫак акци вӑхӑтӗнче 13 ҫын тата пӗр пӗрлешӳ 150 ытла экспонат парнеленӗ. Ку ҫеҫ мар, ҫак кун тата ҫулсерен музейре уҫӑ алӑксен кунӗ иртет. Кӑмӑл тӑвакансемшӗн куравсем тӳлевсӗрех йӗркелеҫҫӗ. Килекене интереслентерме тӑрӑшмалла. Унӑн ҫакӑнта таврӑнас килтӗр. Ҫак тӗллевпе ирттереҫҫӗ экскурсисене. По ним лиса быстро-быстро вскарабкалась и убежала. Как вы думаете, лисичка потом помогла дятлу строить колодец? Нет. Пӗлтӗр музейре уҫӑ алӑксем вӑхӑтӗнче 600 ытла ҫын экскурсие килнӗ. Кӑҫал вӗсен хисепӗ тата та нумайрах пуласси курӑнать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Рифат Фаткуллин, Игорь Зверев.